Вӑхӑтра асӑрхасан, ҫемьене сӑнаса тӑрсан кил-тӗрӗшри преступленисене самай чакарма пулать теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Пӗр тӗслӗх ҫеҫ: Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 4 ача амӑшӗ хӑйӗн ӗҫкӗҫ упӑшкине вӗлернӗ. Кӑкӑр ачи патне килсе ҫӳрекен тухтӑрсем кӳршӗ-аршӑ арҫын ӗҫне ҫемьене хӗненине пӗлтернӗ пулсан, ахӑртнех ачасем тӑлӑха юлмӗччӗҫ. Ҫемьери преступленисене чакармалли майсене район ертӳҫисем видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ертсе пычӗ. Статистикӑна пӑхас пулсан ҫемьере тунӑ преступленисен йышӗ чакнӑ, анчах ку ҫывӑх ҫынсене хӗненӗшӗн халӗ административлӑ майпа явап тыттарнипе ҫеҫ ҫыхӑннӑ. Тӗрӗссипе вара килте вӗлернӗ, йывӑр амантнӑ тӗслӗхсем те самай ӳснӗ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра ҫеҫ килти хирӗҫтӑрура 11 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Полици ӗҫченӗсем профилактика ӗҫӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен, старостӑсенчен, ҫурт комитечӗн ертӳҫисенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем хваттерте мӗн пулса иртнине куллен кураҫҫӗ. Паян полицире 5000 ытла ҫын шутра тӑрать. Вӗсенчен 1800-шӗ килте хирӗҫтӑру ҫуратнӑран лекнӗ. 500-шӗ ӗҫкӗҫ, тепӗр 300-шӗ наркоман. Ҫак ҫынсене тата тӗрмерен тухнисене уйрӑмах куҫран вӗҫертмелле мар. Сӑмах май, пӗрре преступлени тунисем хушшинче йӗркене пӑсни 14% чакнӑ. Килте пулакан преступленисенчен ытларахӑшӗ ӳсӗрле туни паллӑ. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал сӑмакун сутнӑ 84 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 60% ытларах. Юрий Васильев кашни ял тӑрӑхӗнче правӑна пӑсассине асӑрхаттарас тӗлӗшпе комиссисем йӗркеленине аса илтерчӗ. Районсенче вӗсен ӗҫне тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.